El viento susurraba suavemente a través del cielo, llevando consigo el más leve aroma de lluvia. Una única nube, pequeña y modesta, flotaba perezosamente sobre un prado extenso. Sus bordes eran suaves, curvándose como volutas de humo, y flotaba sin dirección, libre de propósito. El sol de la mañana calentaba su superficie, proyectando sombras leves sobre la tierra abajo. La nube se movía con la brisa, como si la llevara una mano invisible, comenzando su viaje sin destino ni intención. A medida que el día se alargaba, la nube comenzó a crecer. Otros fragmentos de vapor se unieron a ella, y su unión transformó al que una vez fue un pequeño copo en una presencia vasta y ondulante. El aire se sentía más pesado. El calor del sol presionaba como si instara a la nube a ascender más alto. Abajo, el mundo parecía desenfocarse. Un mosaico de campos verdes, ríos serpenteantes y colinas distantes que parecían pequeñas arrugas en la tierra. Pero algo en el aire cambió, y la nube, ahora más pesada con humedad, percibió una tensión silenciosa que se gestaba. Un retumbar distante resonó en el cielo. No era fuerte, pero llevaba un peso, una advertencia. La nube se detuvo, como si escuchara. El viento se intensificó, más fuerte ahora, empujándola hacia un grupo de nubes más oscuras en el horizonte. Su presencia era ominosa, sus bordes irregulares como grietas en un cristal. La pequeña nube vaciló, insegura de si pertenecía entre esas formas imponentes. Pero el viento era insistente, una fuerza que no podía resistirse, y la nube se encontró siendo arrastrada más cerca. Al acercarse, las nubes oscuras parecían cambiar, sus profundos vientres grises girando con una energía invisible. El aire era más frío aquí, agudo y eléctrico, y la pequeña nube sintió que su forma se estiraba y retorcía. No quería ser parte de esta reunión, pero no podía alejarse. Las sombras se profundizaron, y los susurros suaves del viento se transformaron en aullidos bajos. Abajo, el prado desapareció, engullido por la creciente penumbra, y entonces, sin previo aviso, un destello de luz partió el cielo. La nube se encogió, sus bordes ondulando mientras la brillantez se desvanecía en un trueno profundo y retumbante. El sonido no solo era fuerte, estaba vivo, vibrando a través del tejido mismo del aire. Por primera vez, la nube sintió algo que no podía nombrar: miedo, asombro. No estaba segura, pero la sensación persistió, pesada e inquietante. Otro rayo desgarró los cielos, iluminando el mundo abajo por un breve, efímero momento. La nube sintió una atracción extraña, como si la tormenta misma la llamara, instándola a convertirse en algo más. La pregunta permanecía, tácita pero apremiante. ¿Era este su propósito? ¿Unirse al caos? ¿Desatar la tormenta? ¿O había otro camino? El cielo pareció contener la respiración, esperando. La nube flotaba en una inquietante quietud, observando cómo las nubes más oscuras y poderosas rugían con vida. Sus formas giraban violentamente, el relámpago entretejiéndose en ellas como hilos de fuego. Abajo, el viento barría la tierra, doblando los árboles y enviando ondas a través de la hierba. La nube, más pequeña en comparación, se sentía fuera de lugar entre estos gigantes del cielo. Sin embargo, algo en su ferocidad era hipnótico, casi magnético. Eran audaces, poderosos, inquebrantables, y por un fugaz momento, la nube se preguntó cómo sería ser parte de una energía tan cruda y salvaje. La tormenta llamaba, y la nube se acercó un poco más. Al hacerlo, comenzó a sentir la carga en el aire, una fuerza invisible y crepitante que parecía vibrar a través de su propio ser. Las nubes más oscuras notaron ahora su presencia, sus formas en espiral moviéndose como si hicieran espacio. La tormenta parecía darle la bienvenida, pero no había calidez en su invitación.
solo un frío y despiadado tirón. Las primeras gotas de lluvia comenzaron a caer, suaves al principio, luego más rápidas, más pesadas. Caían de las imponentes nubes con un propósito, empapando la tierra abajo y tallando pequeños ríos en la tierra. La pequeña nube observó cómo el agua se acumulaba y fluía, como si la tormenta comandara no solo el cielo, sino también la tierra. Por primera vez, sintió una punzada desconocida de envidia. ¿Era esto lo que significaba importar, ser notada, tener un impacto? Otro relámpago desgarró el cielo, más cerca esta vez, y el sonido del trueno le siguió como un rugido de aprobación. La nube tembló. La tormenta no era solo una fuerza de la naturaleza, estaba viva, una energía pulsante e implacable que exigía la sumisión de todos los que se acercaran. La pequeña nube vaciló. Podría rendirse a esto, perdería su suavidad, su ligereza, si se uniera a la tormenta. Pero antes de que pudiera decidir, el viento cambió de repente, trayendo consigo un sonido distante. No era trueno, sino algo más suave, más familiar. La risa de los niños resonaba débilmente desde el prado abajo, donde la lluvia aún no había llegado. Los bordes de la nube ondularon mientras giraba para mirar. Allí estaban ellos, corriendo por el campo abierto, brazos extendidos como si intentaran atrapar la luz del sol que aún se filtraba a través del azul desvanecido. La nube sintió una extraña calidez al verlos. La tormenta arriba era poderosa, pero la escena abajo era pacífica, inocente. No era mandante ni exigente, simplemente existía, quieta y alegre, intocada por el caos que se gestaba arriba. La pequeña nube flotaba con incertidumbre, dividida entre los dos. La tormenta rugió de nuevo, impaciente, y la atracción de su energía creció más fuerte. Pero la risa abajo era persistente, un recordatorio de algo más simple, algo que no podía nombrar del todo. El cielo se oscureció más mientras la tormenta se cernía más cerca. La nube sabía que debía elegir, y pronto. Temblaba mientras el viento se intensificaba una vez más, tirando de su forma, instándola a moverse. Se uniría a la tormenta y se convertiría en parte de algo vasto y poderoso, o se deslizaría de regreso hacia la luz, donde el mundo era más tranquilo, más suave y libre de exigencias. La respuesta yacía en el silencio entre los truenos, esperando ser encontrada. La nube permaneció en el borde de la tormenta, su forma temblando mientras el cielo arriba rugía con impaciencia. El relámpago partió los cielos de nuevo, descendiendo hacia la tierra en un destello de energía caótica. Las nubes más grandes giraban más rápido, sus sombras extendiéndose sobre el paisaje como dedos que buscaban control. La pequeña nube sintió que su atracción se intensificaba, una fuerza implacable que parecía susurrar: «Perteneces aquí, este es tu destino». Pero la risa abajo no había desaparecido, flotaba hacia arriba, tejiéndose a través del aire pesado como un delicado hilo de luz. La nube volvió su atención al prado. Los niños ahora bailaban bajo la leve llovizna, con los rostros levantados para atrapar las primeras gotas de lluvia. El sol, todavía aferrándose al horizonte, lanzaba un resplandor dorado que se mezclaba con la creciente oscuridad. Era un frágil equilibrio, un momento suspendido entre dos mundos, el poder de la tormenta y la paz del prado. La nube sintió de repente una punzada, una atracción de su propia creación. No era el llamado de la tormenta esta vez, sino algo más suave, más silencioso, como el toque de una brisa. Sin pensarlo, la nube descendió más bajo, sus bordes suavizándose mientras dejaba la sombra de la tormenta imponente. La risa creció más fuerte, más clara, envolviéndola como un cálido abrazo. Por primera vez,
La nube se sintió ligera, no por el sol o el viento, sino por algo dentro de sí misma. A medida que flotaba más cerca del prado, la lluvia que llevaba comenzó a caer. No era la lluvia feroz e implacable de la tormenta, sino una llovizna suave y calmante. Los niños se detuvieron, su risa desvaneciéndose en asombro mientras estiraban las manos para atrapar las gotas. Una de ellas, una niña con ojos brillantes, inclinó la cabeza hacia el cielo. «Miren, es una lluvia amigable», dijo, su voz llena de deleite. La nube giró suavemente, como si respondiera. Sintió algo que no había sentido antes, un sentido de propósito, de pertenencia. La tormenta arriba seguía rugiendo, su trueno resonando por los cielos, pero la nube ya no sentía su atracción. El prado tenía su propia magia tranquila, una que no exigía, sino que simplemente existía, y en esa simplicidad la nube encontró paz. Las nubes más grandes parecían notar la ausencia de la pequeña nube. Sus formas se oscurecieron aún más, sus relámpagos más erráticos, como si se enfurecieran por la deserción. Una poderosa ráfaga de viento surgió hacia el prado, sacudiendo los árboles y doblando la hierba. La pequeña nube tembló, sus bordes adelgazándose como si la tormenta intentara reclamarla. Pero la risa regresó, más fuerte ahora, acompañada por los gritos de alegría de los niños mientras corrían bajo la lluvia. La nube mantuvo su lugar, o mejor dicho, su lugar en el cielo. Ya no estaba sola. Abajo, el prado se extendía ampliamente, y arriba, la furia de la tormenta se cernía. Pero ninguna podía quitarle la alegría tranquila que había encontrado. Y entonces, como si reconociera su elección, el sol rompió el borde de la tormenta. Un rayo de luz dorada atravesó las nubes oscuras, derramándose sobre el prado y haciendo que la lluvia brillara. La nube observó mientras los niños señalaban el cielo, con los ojos ensanchados de asombro. Un arco iris comenzó a formarse, sus colores extendiéndose por el horizonte como una promesa. La tormenta gruñó una vez más, sus sombras retrocediendo ligeramente. Parecía aceptar que la pequeña nube había tomado su decisión. La nube no sintió arrepentimiento mientras flotaba con la brisa, su lluvia cayendo suavemente, mezclándose con los colores del arco iris. El prado abajo resplandecía, vivo con luz y risa, y por primera vez la nube entendió lo que realmente significaba importar. A medida que la tormenta se retiraba, su presencia, una vez amenazante, no era más que una sombra distante en el horizonte. El mundo abajo estaba tranquilo, en calma y lleno de vida. La pequeña nube, ahora llevada lejos del prado, sintió una profunda sensación de paz. Había encontrado su propósito, no en la furia de la tormenta ni en el caos del poder, sino en la suave alegría que había traído a los que estaban abajo. El cielo adelante se extendía infinitamente, lleno de nuevos horizontes y caminos desconocidos. La nube sabía que su viaje no había terminado, pero también entendía que no tenía que ser parte de la tormenta para tener un impacto. Mientras flotaba en la vasta extensión azul, la nube se sintió completa, sus bordes brillando tenuemente bajo la luz del sol. En algún lugar, la risa de los niños seguía resonando en su memoria, un recordatorio de que incluso los momentos más pequeños de bondad podían extenderse por el mundo. El viento la llevó hacia adelante, hacia nuevos lugares, nuevos cielos y tal vez nuevas vidas que tocar con su suave lluvia. Y así, la pequeña nube avanzó, ligera y libre, sabiendo que dondequiera que el viento la llevara, siempre llevaría la promesa de calidez, renovación y magia tranquila. Story 2. El cielo se extendía ancho e infinito, pintado con suaves tonos de dorado matutino y azul pálido.
Una sola nube flotaba muy arriba, pequeña y casi imperceptible en la vasta inmensidad. Se desplazaba lentamente, sin dirección ni urgencia, sus bordes brillando tenuemente mientras el sol naciente calentaba su delicada forma. No tenía nombre, ni propósito, solo una existencia tranquila llevada por la brisa. Abajo, el mundo se agitaba, sus sonidos de despertar alcanzando el cielo, el canto de un gallo en un pueblo distante, el susurro de las hojas al ser barridas por el viento. La nube observaba esta vida bulliciosa con una especie de envidia silenciosa. La tierra abajo estaba viva con movimiento y propósito, mientras que ella simplemente flotaba, desapercibida y ligera. Una ráfaga repentina de viento tiró de sus bordes, arrastrándola hacia el oeste, donde el cielo comenzaba a oscurecerse. Sintió una extraña atracción en esa dirección, una pregunta tácita flotando en el aire. ¿Qué había más allá del horizonte? A medida que avanzaba el día, la nube comenzó a cambiar. El calor del sol la llenó de energía y creció. Su forma antes delgada se hinchó en formas suaves y redondeadas. Pero con su crecimiento vino el peso, una pesadez a la que no estaba acostumbrada. La brisa que antes la llevaba tan fácilmente, ahora parecía luchar, tirando de ella de manera desigual a través del cielo. La nube sintió una extraña inquietud, una sensación de que algo se agitaba en lo profundo. Un retumbar leve resonó en la distancia, bajo y gutural. La nube se detuvo, o al menos todo lo que una nube puede detenerse, sintiendo cómo el sonido reverberaba a través de su forma vaporosa. Delante, el cielo se oscureció aún más, cargado de formas imponentes que giraban y se agitaban. Nubes de tormenta. Se alzaban como montañas, sus bordes afilados y amenazantes proyectando sombras sobre la tierra abajo. La pequeña nube vaciló, insegura de si debía acercarse o retroceder. Pero la atracción era ahora más fuerte, casi magnética, instándola a avanzar. Al acercarse al borde de la tormenta, el aire se volvió más frío. El viento, que antes era suave, ahora era afilado, cortando el cielo con propósito. Relámpagos parpadeaban dentro de las nubes de tormenta, iluminando sus profundidades por breves y aterradores momentos. La pequeña nube tembló. Estas nubes no eran como ella. Eran fieras, dominantes, vivas con poder. La tormenta retumbó de nuevo, más fuerte esta vez, como si notara su presencia. Entonces llegó la voz. No era exactamente un sonido, sino más bien una presencia, una vibración profunda que resonaba en el aire. ¿Por qué has venido? Swing parecía preguntar, aunque no se pronunciaron palabras. La pequeña nube no sabía cómo responder. No había planeado llegar tan lejos. Simplemente había seguido la atracción, la pregunta que había flotado en el horizonte. La tormenta se inquietó. Sus relámpagos más erráticos, su trueno rodando por el cielo con una fuerza que sacudió el suelo abajo. La pequeña nube se sintió pequeña e insignificante, sus bordes adelgazándose mientras la energía de la tormenta giraba a su alrededor. Sin embargo, incluso en su miedo, no pudo alejarse. Había algo allí, algo que necesitaba ver, entender. La tormenta pareció sentir su vacilación, y por un momento el caos se calmó. El retumbar se suavizó, los vientos se detuvieron, y en ese breve silencio, la tormenta habló de nuevo, no con palabras, sino con un sentimiento. Para crecer, debes elegir, pareció decir. ¿Deseas ser una fuerza de poder o permanecerás como eres? La nube se estremeció ante la pregunta. Nunca se había considerado más que un copo errante en el cielo. ¿Podría realmente ser algo más grande? La tormenta se cernía, esperando una respuesta, sus formas oscuras cerrándose como una marea. Pero antes de que la nube pudiera decidir,
Un sonido diferente llegó a sus bordes, suave, melódico y cálido. Se volvió, buscando, y vio algo inesperado muy abajo. Un campo de flores silvestres se extendía por la tierra, sus colores vivos contra el cielo oscuro. Entre ellas estaba una agricultora, con las manos extendidas y el rostro inclinado hacia los cielos. No temía a la tormenta, la acogía. Sus labios se movían en oración silenciosa, su esperanza tan brillante como la luz del sol que asomaba entre las nubes distantes. La visión atrajo a la pequeña nube, un sentimiento tan fuerte como el llamado de la tormenta. La tormenta retumbó de nuevo, más fuerte esta vez, como si estuviera impaciente. La nube vaciló, dividida entre dos mundos. Por un lado, la tormenta ofrecía poder, propósito, una oportunidad de ser algo más grande. Por el otro, la agricultora y su tranquila esperanza le recordaban algo más simple: la luz, la lluvia suave, la vida renovada. La elección era suya, y la respuesta flotaba en el silencio entre los truenos. La pequeña nube titubeó, atrapada entre la imponente presencia de la tormenta y la serena quietud del campo abajo. La tormenta la llamaba con su fuerza, prometiendo poder y propósito, una oportunidad de importar de una manera que la nube nunca había imaginado. Pero el campo, vibrante y vivo incluso bajo la sombra de la tormenta, susurraba una promesa diferente. No era fuerte ni dominante, era suave, invitante y lleno de calidez. Abajo, la agricultora permanecía inmóvil, su rostro aún vuelto hacia el cielo. Su oración silenciosa no era de miedo, sino de confianza, como si creyera que las nubes traerían no destrucción, sino renovación. La pequeña nube descendió más bajo, curiosa. La tormenta gruñó detrás de ella, el sonido rodando por los cielos como una advertencia. Sin embargo, la nube sintió algo más fuerte que la atracción de la tormenta, un deseo de responder a la esperanza reflejada en las manos extendidas de la agricultora. A medida que la nube se acercaba, sintió que su forma comenzaba a cambiar. La humedad que llevaba se volvió pesada, reuniéndose en gotas que se adherían a sus bordes. La primera gota cayó, aterrizando en la mano extendida de la agricultora. Ella sonrió, una alegría tranquila extendiéndose por su rostro mientras miraba hacia el cielo. La nube tembló, sintiendo su gratitud, y más gotas comenzaron a caer. La lluvia era suave, constante y cálida, empapando la tierra y dando vida al campo abajo. La tormenta retumbó de nuevo, un destello crepitante de relámpago partiendo el cielo. No se retiraba. En cambio, parecía oscurecerse más, volverse más volátil, como si se enfureciera por la desobediencia de la pequeña nube. El viento aullaba, azotando el cielo y tirando de los bordes de la nube. La voz de la tormenta parecía rugir ahora, no con palabras, sino con pura fuerza. «Estás desperdiciando tu fuerza», parecía decir. «Únete a mí o serás consumida». La pequeña nube tembló, sintiendo cómo su lluvia caía con más fuerza mientras el viento intentaba dispersarla. Pero el campo abajo llamaba más fuerte, no con sonido, sino con vida. Las flores silvestres se mecían con la brisa, absorbiendo la lluvia. La agricultora, con la ropa ahora empapada por la suave llovizna, reía suavemente, un sonido que se elevó y llenó a la nube de calidez. No era solo la agricultora. La tierra misma parecía suspirar aliviada, el suelo seco suavizándose, los colores de las flores volviéndose más brillantes con cada gota. La tormenta avanzó, sus sombras envolviendo los bordes del campo. La pequeña nube sintió cómo su forma se estiraba y tensaba, el tirón de la tormenta luchando con la tranquila gravedad del campo abajo. Por un momento, pensó que podría perderse por completo, desgarrada por las fuerzas que la rodeaban.
Pero entonces, algo inesperado sucedió. La lluvia dejó de caer en gotas constantes y comenzó a brillar, captando la luz que se filtraba por el borde de la tormenta. La pequeña nube, sin entender cómo, pareció canalizar la energía de la tormenta, no como rabia, sino como belleza. Un leve arco de color apareció en el cielo, volviéndose más brillante con cada segundo que pasaba. El arco iris se alzó sobre los cielos, conectando el campo con el horizonte distante. No era fuerte ni feroz como la tormenta. Era suave, constante y lleno de esperanza.